Kadam mana ni pinian sialam the bacini kala pula itum karbi hongari aron barim tum la solule chudeng non la per arnam hani pini ta la solulo the bujar nam lok dis lai bange enang ne la pen arnam ta arning samse asi itum lo pame bang to jono ne liga baganong situlo ya lage arnamani pini alu lo la pen ilitum ta lasi chudeng ni aron barim tum anke Ili tu manam kiti cujun along sening ricor nam phanci khie teman ke tabang solusi codeng ni lasino nili tum lona ke cholo jo nili tum ra cujun doji arni ke non 17 arni nali tum kado ka jirpi teman ta cui juni pulang te rangoy nang chodonon dang nili tum dopo si kado kavita chitong nang yela forest sarta yo pini ke lo chori dhalada lo cholo fore sarta di sarta man ta kam klem ni ili tuman aman kaching hona tuman pulang te forest lekla mo ba kopini asa kuri ke thele klem mo lai tuman sa me ana makam lo burang te hem chang nei lapen ana makam ta klem bani lasi hasi domne thang me kadam